Itu masih ada satu. Kalau ada yang berdua harus rela dulu dipisah sementara. Di San Adong Sadanang. Sebelah sana. Maju aja sebelah sana ya. Dari pintu sebelah sana. Orang Minang berapa orang? Aku nanya berapa orang, langsung dilihat aku. 5 berenam. Oh nggak bisa booking tempat lagi keluar sepadan. Di atas sudah padat kan? Sini ada tidak? Sini ada? Ada. Dang roro pinakaningan siyan wek Malabar, wek Riau Patrakomala. Liling nih halako marasasa kate. Daerah Antapani. Oh na cek dong. Untuk pembaca liturgi, natsnya tidak usah disebutkan karena sudah ada di multimedia dan sudah ada di acara. Supaya mengurangi waktu, cukup langsung natsnya, kata-katanya, tidak menyebutkan natsnya lagi. Mas Pugu ada di atas, tolong kesini sebentar. Pak Slamet.
Huriatta asa rap jongjong mahita saluhudna. Hudul mahita. Huria nahinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus na marpungudo hita di bornginon laho mamestahon parningotan ari hatutubo ni Tuhan Yesus Kristus narodi ba na manopiti ti hajol mapardosa di rumari do dirina jala disolukon rupa ni hatoban gabe sumantu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana. Maria iya do tomdiku mida debata si palduau ay ditatap doha etehon ni namposonal. Neng bongot mahita tu parsaoran na badia rapdohot debata alani tamado hita madok maulate tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai na mangalehon partikan nauli di hita atong majonok mahita jala maruduk ni roha diadopan di debata dongat tama debata tapangiar masuarata mamuji tuhata pardengan basai marid de mahita. Bunga jumpa museoi pestoi hatu tubuh di Tuhan Yesusi Tuhan do ibana siap surgoi melatu hitao hasana podi debata dabe mati jorma nasti roha di debata majorma Sombama dada isi Nagi nongos di para serohai Debata rahi Hasanga podi debata Dame mari joma Nasti rohani debata Majolma
mari hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatay, jala maringana ditongatongan hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada nasian amay, gok asin ni roha dohot hatuaon. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang, madok mauleate dohami tuho, ala ni godang niasi dohot holong ni roham dihami. Ai di basa-basa hokodo anakmu nasasade tuhami, nadi pardangolanon. Asa madua hami, marhite-hite ibana siya dosa, dohosian hamatian saliling nililingna. Hupangi dohami tuho, sai sodangi marohanami na hulomi, marhite-hite todi parbadiai. Akup ni sai parrohai mahami, asa huboto hami madok mauleate tuho, asa tarapul situturo hanami dihagogoton, doho di pangucunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan taro umum goksa sude keprohan jakon raja marende masude marende masude marende masude. Tangi hok kamu mapatik ni debata di parpunguan bodari natalon, ima natar surat di Filipi 2 ayat 4 sahatu ayat 5. Unang manarikot di hamube matahok kamu, dohot mana didongan, songon parrohau ni Kristus Yesus ma parrohau muna. Ido saatna atong ra mangidogogo mahita tuado pandi debata. Ale Tuhan debata sai pargugoy mahami, mangulahon naho bartu patikmi. Amin. Uli jala denggado sudi na tinopani debata. Sikop jala gok halongangan. Di parade debatado nasa narikot di jolma na tinopanay. Atong tabigima padok ni liturgi na parjulu. Dimula-nimulana ditompa debata langit dohot tanoon. Dungi tarulang matanui gabe halongonan jala holom di atas lungi. Dungi mangareap-reap matondini debata di atas ni aka aek. Aidung sun dijadihon debata Jahoba sian tanoi nasa binatang di ladang rodi sude pidong aka nama tongan-tongan langit. Ditogihon maitusi Adam asa diida manang weha goarna. Jala iai dibahen si Adam goarnai
nasa marhosa laos ido gorna. Dung gitarlalap modo masih Adam di bayar debata Jehoba, jadi diingat masa ada sian rusukna, jadi jala dilangkopkan sibuk tu pembuatan naik. Ate, dang di botoho, manang dangdung di begeho, debata saleng lelengna du Jehoba. Sitopa akau ujung mitanoon, dang olo loja manang mandate ibana. Jaladang hadodoan pikiran naik. Marhite-hite hatani Jehoba do menjadi akal langit. Jala marhite-hite hosane pamanganna sude aka paranganna. Sai marhabiaran maradopun Jehoba ma sude tanoon. Jala marsoba tuibana ma sude pangis ini portibion. Asarat marnida do manada do manibangi do marate-hatehon mangudukot tangan ni Jehoba nama bahetsa jalan abadia ni Israel tumupasa. Ala ini nama mangalusina sida dangdung di jahahama huraha sian mulanai do ditopa panopai nasida bawa dohot buru-buru. Dasa ada do amani hitaon luhut, dasa ada do debata natumo pahita, wasa matung maseo sean hita ganuk tudongan dongan nalaho paleahon padan natu oputai. Ale Tuhan debata nami, natama doho manjalo hasangapon, dohot hamuliaon, dohot hagogoon, ai ditopaho do saluhutna. Pinorhon di lomoni rohamdo, kumbahen menjadi akai jalatar topa. Mari Mahita. Topoti madosata tuado pandi debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banu agijang hodo na patupahon hasani dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan na mangarsako dosa nami. Say sahapi matubagasan rohanami hasesani dosa nami i. Leho matuhami todim na badai asa unang ganggu rohanami diasi ni roham alai asahot rohanami marhapor siaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasatami diri nami tuho gabe pelian na mangolu jala na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga taringot tuhasesani dosata. Songonod do pagkaholongi ni debata di portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganub na porsia di ibana. Asa hangoluan na saliling nililing na di ibana. Hasanga po ma di debata na di gijang. Amin. Yesus Tuhake sian baru ake jatuh rohaki Romaho
Tuhan si paluai dame binuan muda natara sami o Tuhaki. Do saido mabuan jolmai tu hamatian dohot tu uhuman alani ikon manaon na hobar tu naniulan ni jolmai do ido ubahen do jolmai sian debata alani dosai naso uduk tu podani debata tabikima padok ni liturgi na mangihut dungi dijadihon debata Jehovah majolmai sian orbuk ni tanoon jala diuluson ma tu bagasan bubung ni igungna hosa hangulwani gabe martodima na mangulu majolmai dungi ditogihon debata Jehovah majolmai paujakkon ibana tu porlak edeni asa di paula-ula jala diramotik dungi dipatik debata Jehovah majolmai ninama jadi do panganonmu sian nasahau di bagasan porlakon alai anggosian hau parbinotoan ninadenggan dohot naroa dan jadi panganonmu aisa dari di pangan hosiani saya namate doho alai anggosian parbueni hau na di parsitongan ni porlahi di dot debatado unang panganhamu siani jala unang jamahamu asa unang mate hamu ai di boto debatado sadari di pangan hamu siani tonggor mamatamu gabe dosot debata hamu boto na denggado naroa dungi tonggor mamata nasida na dua di boto nasida ma na masaemara nasida gabe di somoti mabulung ni hawara bahen sabuk nasida dungi ina debata Jehovah ma idama nunga doson sadasian hami si Adam uboto nadengga doho naroa ope asa unang diduduk kotangan nama mutikon huhut sian hawa ngoluan jala dipangan gabe mangulu saleleng ni delengna jadi dipabali debata Jehovah ibana sian porlakeden asa diula tanopa buatan naik idema ahu dona puna saluhut todini jolma nang todini ama-ama nang todini anakna ahu dona punasa todini manang ise namar dosa ikon ido mate ai upati do horni dosa do hamatean alai basa-basa ni debata do hamoluan saleleng-leleng namar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai aidang adong timbarni tung saluhu do nasida mardosa daladang dapot pujion ni debatan nasida gabe ibitori do nasida dalan basa-basa binahen ni asuni rohana inorhon ni panobusion na di bagasan Kristus Yesus mari dehita Marohati yawo Tuhaki sai jalo patagi yang nangenteki songon si Maria hidana martuai panang martua laharurubi o Tuhaki debata parholong do debata sitopahita nama narihon ngolutta unang tu hamatean alai ikodo sahat tu haluaon songo dia do haroroni sibuan haluaoni tabigima liturgi na mangihut ruar mahamu
sian akka harbangan. Saipa hornop hamu dalan dibangsoi. Paletes hamu dalan balobungi. Paduru hamu akka batu, patidang hamu ma partonggol di tonga-tonga ni akka bangso. Idama, nunga pola martiting Jahoba ro di ujung ni tanoon. Paboa hamu ma tu borusion, idama, nunga roha tuawan mi, idama, ihu tu ibana do upana, jalapa malosona di jolona. Maria Yesitu maho ale borusion, marul polok maho ale boru Jerusalem. Idama, ngaro marajam tumopot ho, partigo ribana, jala si permonang, na serep dorohana, jala marjudul di halode, dohok di anak ni halode inaina. Dibaheni apalah Tuhani sadiri ma mangalehon sada tanda di hamu. Idama, gabe-gabean ma sada na marbaju, jala tubuhon sada anak, jala bahenon nama goarna Immanuel. Baen hagaganda ni harajon dohot hadameon naso marujung di habangsa ni si Daud dohot di harajon ni pa hoton dohot patoguhon marihite-hite pati dohot hatigoran ola nion rodi saleleng-leleng na hamuruhon ni Jahoba zebot patupahon songoni. Gabe-gabean maho tubuan anak maho, Yesus ma bahenonmu goarna. Balgama ibana muse, goarondo ibana anak ni natu mimbuli. Lehonon ni Tuhan debatado tu ibana, habangsani ni si Daud amanai. Alai masape si songoni, asa jupang nahi hatahoni parurangi. Pabuah uma tu borusion, idama naroma rajami manopotho, nalambok dorohana, halode do hadulana, dohot anak ni halode boban. Dungi rumah ujui pareta sian Kaisar Agustus. Ikon suratan nasa jolma di gongkomana. Pambilangan parjolomai uju di gonggomi si Quirinius tano Syria. Jadi borat masa sude asa disurati ganut tubonani pinasana. Ditubuhon ma anak buah bajuna, diborhos ma, dipeakon ma tu bagasan panggagatan, alas wadong inganan na asing di parmianan nasida. Ainaung tubu do dihamu sabor nginon, di hutan si Daud si paluai, ima Kristus Tuhani. Asa ngapon ma di debatan na di kijang. Dame ma di tanoon, diaka jolma halomoani. Ditiki maridehita nomor 614 Roma 7 si pagalak lilin sian parjamita amang preses padeta pahala setorus mewakili sekolah minggu sianesa boru pardede mewakili remaja Arthur setorus mewakili naposo Nalita boru Panjaitan mewakili kaum Inang Ratna setorus boru Napi Tupulu mewakili ama Mang Berna Situmeang mewakili lansia Mang Situa Tahal Simangunsong Maride Mahita. Dari suruhan pardi surgoi Bilai parbahan diladagi Runga tubuh Raja Kristus dipaluai Di huta Betlehem leak dibarai Oh Tuhaki Hurian itu hata, nungaro tu hata manopot bangsona, jala mabuan haluaon. Ido natahalasod di boringinon. Alai, haholomo dojojot makukupi tanoon. Jala lam tujorbu nado pangela ni si bolisi, mangihoti torob jolma. Disegai do todi,
haporseaon dohot pakirimon sugot, diguturi nama rumah tangga, disegai nang rohani anakon asa tois tuhatani debata, alani i tamado pahusor-husorota di bagasan rohat gabe. Lam godang peaka paru kilon namasa di tonga-tonga ninggoluon, ingot ma tuhata do nama dongani hita, molo lam lumlam aka parohau ni jolma di partikianon, ingot ma alani ido banaro Tuhan Yesus sian banu agijang sorang tu portibion, asa didongani to di debata sadok ngoluta na di bagasan hagulapon. Alani dang jadi papeolomu uhum, dang jadi homar nida nidabohi, jala dang jadi jalo ommu silua, ai sisip do papitung mata ni halak na pistar, jala pabalik-balik parhatan ni halak na tigor. Atong songod dia perumang ni parngoluon na ni adopamunuaing, diarsak manang las ni roha, sayuka maroham majakon Tuhani, asa sorang ibana di bagasang olum, dongatama debata.
Hamo kadongan sahuria Dihorohna tutukuni Yesus Hido Opas nai baru Parsaoran nai baru dohot holong nai baru Jakon ma si paluai Sodang lilinom ma songon simbol na marpada kita bornginom Na so taulaho bedosa Rade mahita madosa manesa dosa tidongata Tuhat kadomado Ahu do panod dang di portibion Nasa tupa be mardala di naholom Nasa namang yutto dahu Atong Nungaborhat akapraladota Manopot akaruas Pagalak lilin di sudi ruas Jongjong mahita Tede homasonang ni bornginay Bitan isi di porgidi do tubuh si palua di pagagatan di Betlemi
sabuse siang hamagoa nasude Amuak kadongan las maroham nunga saur betu hata Jesus si paluai tu portibion jakom maibana sian ukap ni roham jala hati dakom maibana tingolum haluaondo dibuan Tuhan Yesus marhite-hite hatu tubuna alani hamipe naik mahobas makate ala nunga patar di patudu debata holongna tu portibion nunga tubuh si paluai jalan nunga manggonggo me ibana di atas tanoon ahado di podahon tuhita akan naporsea di ibana tongon di hasianganod do pehita tabegima liturgi na mangihut alai borhat mahamu mamaritahon hataon nungga songgop harajon banwa gijangi usurudo hamu songon biru-biru tu tonga-tongani aka babiat dibaheni patas mahamu marroha songon ulok buhut lidang marroha muna songon darapati hosomani saluhut jolma dohamu alani goarku alaina samanahan ro di ujungna ido paluonna unang pola mabiar hamu mida akan mamunu daging akan nasotuk mabunuh todi alaina marhuaso mangagohod daging do todi tunaroko ido siha biaram muna ai ganup nama katidak konau di joloni jolma ido hatidak konokku di joloni damang na di banuagi jangi alai ganup nama suada honau di joloni jolma laos suada honokku doi di joloni damang na di banuagi jangi jala naso mamorsan silang natu ibanai laho mangihutonahu dang natamai seseaku aina marhamaolhon nguluna nguluni ido namago sogot alaina sumeahong nguluna alaniahu ido jupangang ngulu sogot nama jakon hamu ahu do jinakonna jala nama jakon ahu namar suruahu do jinakonna disi lao mahamu di bagas joro mahamu jongjong maka tahon tunatoropi saluhut hata hangoluani jami tahon hatai hajong jokon ditikina
na une nang naso une picang paingot apoi marhite-hite nasa labas ni roha dohot pamodayon. Lao mahamu udai hamu mas saluhut bangso diri hamu mana sida tu bagasan gowar ni ama anak dohot tondi perbadia laos ajari hamu mana sida mangarodoti nasahata na hupatikon tu hamu tai idama saida dong anak kudu hamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon au maka tidakon diganup na ubege aka hata panurirangon ni suraton ia adong nama dabai tusi taba ni debata matu ibana aka haporsuhon natar surat di bagasan bukuon didok ibana nama katidakon na Roma au tibu amen Roma ho ale Tuhan Yesus didongani asini rohani Tuhan Yesus ma akan nabadiai. Mari demahitang. Tabege mahata ni debata turpuk di parpunguan bodari natalon imana tarsura di Yesaya pitu ayat 10 sahatu ayat 10 pitu marsorin-sorin mahita majahasa akup ni didok Jehovah mamado siya songonon pangidu sada tanda ibu sian Jehovah debata pangidu sian banua toru manang sian banua gijang sahali. Jadi ninna si ahas ma dango luau mangido asa unang huju ni Jehovah. Jadi ninna si Yesaya ma kuatangi hon ham ale pinopar ni si Daud dang dope sayham dohot do debataku naing lojang di baheni apala Tuhan isa diri ma mangalehon sadatad da dihamu ida ma gabe-gabe yang masada na barbaju jala tumubuhon sada anak jala bahenon na magwarna Immanuel matega dohot situak niloba pangan mana paima diboto mambolokon naja jala mamilit na denggan aitagan so diboto da danakidope mabolokon najat jala mamilit na denggan tarulang matanoi nani raja ni na dua raja hina biaram munai paron ni Jehovah matubodo ido sahatna martua maakan atumangion hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Ia mahita sasude
hatidakko maha porseautai songon na hinatidakko di dongata sa porseaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatudosan natmo palangit dohotano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siya to di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman di Silatus na matatarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubonotoru dung ditanom na mula mangolu diari patuluhon na manay tu surgo lahudul tu siyamun ni debata Jehovah amanay pargogo naso hatudosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanaon mangumihalak na mangolu dohot na mate au porsea dito di parbadia jala adong sada huria na badia huria hato panala Kristen akka na badia dohot dasani dosa dohot dihatai na mandok mula mangulu sogo daging ni halak na umate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Shalom. Selamat Natal madihita saluhutna. Tabigema sunggul-sunggul di parpunguan bodari parningotan di hatu tubuh ni Tuhata Jesus Kristus dohok topik dongat tama debata. Na parjolo marsogot hari Senin tanggal 25 Desember 2020 di patu pado acara Natal na parjolo laos marulaon nabadia. Parmingguon di patupa opat hali ima di pukul pitu marhata Batak pukul 10 marhata Indonesia dohot Batak laos live streaming pukul 15 marhata Indonesia dohot Batak jala di pukul 10 lalu marhata Indonesia dohot Batak laos pasahaton amplop ucapan syukur Natal dohita tada las nirohata di sude as nirohani de mata naung tari parhita sahat di pesta Natal tahunon. Na paduahon hari Selasa 26 Desember 2020 di patu pado pesta Natal na paduahon laos di patu pado padidion nabadia tudak danak poso-poso masuk pukul 10 marhata Indonesia dohot Batak live streaming ima saha ni sunggul-sunggul di hita di bagasam tikion horas madihita. Mari dia mahita laos tapasaat pilihan sadaa dohot sadabi.
Marohata
debatana sumurong sen saluhut naroha ima mangaramoti akati atau pikiran nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Puriana hinaholongan itu hata Yesus tongon bornginon parpunguan bodari parningotan di hatu tubuh ni Tuhata Yesus mulai tema di Tuhata alatiur suasana dalam hubungi kami berita nadang adong pola kejutan songonaka na ketahu-tahu nasalpu ala di nagsadame sunang neroha nampe dalam suasana tahun politik kita mulai sudi mardami sonang tahamula tehomai masalah muli jalan duninggan nang akka parsawarata pamusyota do padalanan ni bangsota jamo kadamang dainang na pasubulong saluhuna doho nama dohoti marhite live streaming hatan itu hatta di permunguan bodarion imana tersurat di surat ni Matius itu sada ayat 10 sahat roli ayat 25 songono ma tersurat takasma tapai ihut yang go hatu tubuni Yesus Kristus songonoto uju oroan si Josefido pe inana si Mariai gabi-gabiat do ibana sian torti porbadia adorang so masih padonohan do penasida ala parrohana bonar si Joseph nama ngoro si Maria dan ngadong rohana paurakon nasida gabe ditahi rohana nama naing sirakonon songoni alai dinasongoni do petahini rohana di idama dinipina suruh-suruan ni Tuhani nama dok tu ibana o Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabe dongam musaripe muse ayina siat tot di porbadia do nanaing tubuh di ibana tumubuhon anak maibana Yesus do warna bahenonmu ay paluaon na do pangso nasian akka dosa nasidabi masape sudinai asa jupang nahinatahon ni Tuhani marhite sian panurirang na namaddo ida hamuma gabi-gabiat do namarbajui tubunan anak maibana jala bahenon na do warna Immanuel lapatanna tungat tama di bata jadi dung tersunggul si Joseph diloi ma hatani suruh-suruhan ni Tuhani saut ma dialap na niulinai alai lau solitadda paima tubu buha bajunai jadi dibuat ma ibana Yesus di dosa hakna jamo kadamang dainang napa sepulung salhukna ala sugut parnengotan di hari hati tubuh ni Tuhata Yesus atas nisude pangulan ako tiki na adong di distrikon songon kuria sabunga kamu kamanginang parhalado nami upasahat kami ma Tuhamuna selamat hari Natal badhita saluna kuria na hinaholongan ni Tuhata selalu ada sesuatu hal-hal yang terjadi yang di luar keinginan kita. Jala ketika ada sesuatu yang ganjil, sastong namaul dui calo otak. Alayak kamanginang sesuatu yang ganjil jika itu memang berhubungan dengan rencana Tuhan, selalu ada cara Tuhan untuk meyakinkan supaya itu bisa menjadi sesuatu yang kebenaran. Jala ido namasa akamanginang ketika Yosef Yusuf harus menerima sesuatu yang agak ganjil dari yang biasanya puasa. Dia harus menerima seorang Maria yang menjadi tunangannya melahirkan seorang anak yang bukan karena mereka melakukan sesuatu setelah mereka berkeluarga. Alanya kemanginang Tuhan tidak menginginkan si Josephon ragu dan bimbang dalam keputusannya. Dia ingin mendapatkan sesuatu kepastian tentang rencana Tuhan dalam hidupnya. Alani Tuhan berbicara melalui mimpinya. Jala odo do kono takamanang di ngoluta.
Ada hal yang memang kita ragukan dalam sesuatu hal dalam hidup kita. Tetapi ketika kita berdoa dan berharap dan memohon kepada Tuhan, Tuhan selalu punya cara untuk meyakinkan kita melakukan itu dengan sebaik-baiknya. Bukan karena Yosef melawan Tuhan, tetapi dia tidak ingin sesuatu aib terjadi dalam si Maria. Dia tidak ingin mencemarkan nama baik keluarga Maria dan keluarganya sendiri. Karena itu dia menghormati itu menjadi sebuah keputusan kebenaran. Sama kadongan na holongan. Tentu boy lu jadi inang di moluta dalam versi atau bentuk yang berbeda. Boy do terjadi ia kamanginang dalam segala perjalanan kehidupan kita. Mungkin bukan seperti Maria dan Yusuf, tetapi dalam bentuk yang lain yang sepertinya sulit dan tidak masuk logika kemanusiaan kita. Tetapi ketika itu, ya kamanginang, apalagi ulau di Kuria. Ulau di Kuria kadang acap kali sepertinya itu sesuatu yang membuat kita lemah, karena kita tidak ada apa-apanya di tengah-tengah gereja kita, di tengah-tengah masyarakat, di tengah-tengah jabatan kita. Tetapi justru kita yang dipakai dan dipilih oleh Tuhan. Perenungan dan keiaan untuk mengiyakannya. Alani sada kata kamanginang marhite turpuk Matius sada ayat 10:1-25 membangun hubungan yang baik dengan Tuhan akan selalu menghasilkan sesuatu yang berbeda dalam hidup kita. Sesulit apapun itu kita terima, dan sesulit apapun itu masuk akal, tapi Tuhan selalu punya cara. Alani ya kamanginang, Tuhan tidak pernah mau melakukan sesuatu rencananya tanpa memakai orang-orang yang terbaik di antara yang Dia kasihi. Dia selalu punya alat, media, sarana untuk mewujudkan itu dalam semua rencana Tuhan apapun itu. Molo tu portibiona kamanginang dalam pengharapan mesianis bangsa Israel, mereka selalu menantikan akan seorang raja yang perkasa. Allah melakukannya walaupun berbeda sekali dengan apa yang mereka pikirkan. Tetapi yang pasti Tuhan melakukannya dan berbuat itu, membangun hubungan yang baik dengan Tuhan. Seperti Yosef, ada beberapa hal. Nafar dulu Yosef mau menjadi orang yang setia di hadapan Tuhan, bukan orang yang ingkar. Dia lebih mendengarkan apa kata Tuhan dalam hidupnya daripada apa kata adat dan budaya. Yosef lebih mendengarkan apa yang dikatakan Tuhan dalam hidupnya untuk mewujudkan rencana Tuhan daripada mewujudkan rencana hidupnya dalam arti hubungan berkeluarga. Ya dokamana, hubungan yang baik itu akan selalu memberikan sebuah keputusan kebaikan dan kebenaran. Yosef belajar percaya dalam hidupnya dengan Tuhan. Belajar percaya melalui membangun hubungan dengan Tuhan, bukan dengan cara yang lain. Dia belajar percaya kepada Tuhan, dan Tuhan juga melakukannya untuk baik bagi Yosef. Nah, kedua, Yosef mau menjadi orang yang tulus dalam melakukan rencana Tuhan dalam hidupnya, bukan dengan banyak dalih. Dia tulus melakukannya kamangina. Dia mau mendengarkan apa kata Tuhan, sehingga itu akan terjadi. Ketulusan adalah kata kunci untuk alat Tuhan dalam dunia ini. Baru napatuluhon, dia ingin menjaga kekudusan, menjaga kekudusan hidupnya, menjaga kekudusan Maria. Karena itu dia selesaikan dulu rencana Tuhan, baru dia lakukan apa yang dia harus perbuat. Mendahulukan rencana Tuhan dalam hidupnya, lalu melanjutkan rencana hidupnya.
Datu halo nakamanginang dalam segala kehidupan kita, dalam hubungan kita dengan Tuhan, boleh membangun kita menjadi orang yang kuat dan kokoh, bukan karena tidak ada persoalan, alai karena kita bisa selalu membangun hubungan yang baik dengan Tuhan. Tema Natal nih PG Ita Sian Lukas 2 ayat 4, kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Ternyata sangat sulit untuk memuliakan. Kata memuliakan itu penuh dengan sebuah kata pertimbangan, karena banyak sisi yang harus dipikirkan. Alania kamanginang kata kemuliaan yang pertama itu muncul bukan dari umat yang sudah dekat kepada Tuhan, tetapi justru dari para malaikat-malaikat melalui para gembala-gembala kemuliaan. Dan bukan dari Maria dan Yusuf sebagai orang tua daripada Yesus untuk memuliakan Tuhan. Mereka hanya pelaku rencana dan pewujud rencana Tuhan. Yang memuliakan itu justru orang-orang di sekitarnya. Lalu yang kedua, siapakah yang memuliakan Yesus? Yang pertama yang lahir itu adalah orang-orang Majus yang cendekiawan dan cerdas sesuai dengan logika dan ilmu mereka. Itulah yang memuliakan. Yang selama ini mengharapkannya kedatangan seorang Mesias yang sudah ada di tengah-tengah mereka, justru mereka abaikan karena mereka merasa kecewa. Tidak seperti yang mereka harapkan, Mesias yang bertahta dalam istana dan menyaingi posisi Herodes. Ternyata kemanginang banyak hal yang menghalangi kita untuk bisa memuliakan Tuhan dalam hidup ini. Banyak hal yang bisa menghalangi kita untuk memuliakan Tuhan. Tetapi satu sisi lagi ya kemanginang, banyak hal yang bisa kita mengerti. Dia menjadi sama seperti kita, dan itulah wujud kasih-Nya. Wujud kasih Allah bukan tanpa nyata dan bukan tanpa tindakan. Dia ada bersama-sama dan Dia bersedia melakukannya. Ingatlah, tapa ujungnya matauno sabing tunai. Kita memasuki tahun yang berbeda juga persoalannya. Ingatlah Tuhan ada di sana, karena kita dikuatkan melalui firman ini. Immanuel, mengatama debata. Semuanya akan Tuhan nyatakan melalui kasih-Nya. Apapun harapan kita, apapun yang kita rindukan kemanginang, ketika kita dengan kusuk berdoa kepadanya, Tuhan akan mendengarkan. Maria orang yang sederhana, Yusuf seorang pemuda yang sederhana, Tuhan juga perkenankan itu. Semua Tuhan perkenankan. Alania kemanginang, dunia sedang mewartakan kebesaran Tuhan. Apakah kita bahagian daripada pewartaan itu? Apakah kita bahagian daripada arak-arakan untuk menuju sebuah kata Allah bersama dengan kita? Talu simai yarhat tabi jalan marku komahita. Amin. Bertangi yang kita. Mau lihat tema Tuhan di jakoko kami. Akka iana komo pardosa marti di harorom hatu tubuh. Yatu siho akka hakalion nami. Jala radihu gabedongan nami. Radihu kabijolna. Pamalatihu kami na Tuhan. Di pakokok mi dihan. Jala pos rohanami. Mula di patarho hami gano bersada-sada do kuriang. Sahatu parpumuan kodari parningotat diari hatu tubuh. Lahu patad dahot kuhami doi asi dohot holong ni roham. Naung sahat pi tuhami dot uliam. Di bagasan pos ni roham hami marhiti hatam nau kutangihong kami. Dongan nan dongam jala rap dohot toro kami. Pasikok matuhan hapam namar sari marporno. Asalam pau calamar gugu kami mengudut yang kaparno. Tuhalaman teho kami mali Tuhan.
parsaoran nami porginom ibaga sadame do sonang ni roha jala huhalumutok kami ali Tuhan nang disudi akka parpunguan parningotan di hari tutubum digano akka naporsia di akka inganan nabi di akka kanu kuria di akka inganan pahutan do akka naasing ali Tuhan loas pa ibaga sadame do sonang ni roha songon hatutubum na percoloi Tuhan portibion di bagasan hasonangan dang adong na di bagasan ganggu ala dang mabayon jolma gabi tahuton di hatutubumi ay halak nada moldoho na di borhos pihak di panggagatan naso apala di ida jala bitagam jolma alani ima pakirimon namin ng Borginon Tuhan asa di bagasad dami do sumang roha gano parpunguan ya kana porsia di sabdo portibion mulak di bagasan ulo-ulo mamaritahon habal kaupo ala nunga cupang dami do holas ni roha nunga cupang pardunguan namin do hoto ima tangiduan namin Tuhan ima pakirimon namin tanya ko kami Tuhan ama namin ina namin napasobulong si Kolamenggo napungurap kami di Buriam Sadarion di Borginon gudang akka pergumulan namin Tuhan gudang akka harapan namin pakirimon namin nang gudang akka silas ni roha ng sahap di kami maniba na taonon kumasahat kami matuhanin sudi akka namasan kami gabi pilihan namin na badia tuan upamu diakka pakurangin namin Tuhan marpamwa Tuhan Pesa saluhu dosa namin. Tanya ko kami Huria mahakabibi Bandung Riau marta di nataon. Gok las ni rohado pulok mo Tuhan. Di pahaladom naposom ruas dana saat na magudang asatan dana sida Tuhan. Huria na matoras, Huria na magudang, Huria na macakon. Jala asa gudang manang lai sepe naroto Huria mo natongon diak kapardalanan natongon diak ka rencana na asing sahat tubatungon di bagasan las ni roha ganog akka partiyan ibadah di bagasan las ni roha mahami Tuhan majakon haroro di bagasan las ni roha mahami nang kaujud kutanon tataw na posom akka manami inanami patita nami di bagasan las ni roha laho mangului pagjomi asa sudi pakobasyon na sida tau sangap las roha tuh kuni hapor siaw di sudena hinubasa di sini salo tayang namin marti Yesus Kristus Tuhan namin amen damang dainang napasobulong sekolah minggu saluho na di bagasan las roha tajakon mahatan itu hatta maret dia mahita hu mata pasahat peliata suruhan sangat mau dituhadi hingga tubuh si balua raja si parame daripada bede bakata do diri datu berdosa si
surga tua tu portibio tubuh siang si Maria lamano busitao debata na sotarida gabe dagi sogon hita nungarapon hitabe Jesus Immanuel ende suruhani sang amat dituhani. Yesus Raja Hadameon sodang hati gorani panodang mihangoluan desa luhur colmai Iro marido dirina lamano buns manesia asaunang matebe alane dosa nabe ene suruhari sang amat dituhani. Mahita jongjong di suruhan sang amat dituhani lunga tubuh si paluan raja si pardamei di padame de batata do dirina tu pardosa lunga tubuh Kristus di huta Betlehemi ende disuruhani sang amat dituhani. Tatanya koma pilih tatu di bata matang yang mahita ali di bata amanami na di banwa gijang kodo haroroan ni saluhut seleo-leo na dingkan do na sa ulibasa na malutus upasa tami masian na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho sa jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon pati pulo narjaon mo dito nga ni huriam doho di portibion buhay maruhanami marhiti-hiti tobdim
Asalam utadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gergir hami mardok mauliate tuho. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana dilehon mi lodiro di pamataku. Osadohut lugoki rodi saluhut hartaku. Upasa hati Tuhan dan satu Aliyaman namin na di banwa kitjang say pinarpadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomon roham di banu tongon songon na di banwa kitjang. Leon matuhami sa darion hanguluan siapa hari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa didongan na mardosa tuhami. Unak kami tugyut tu pangucunan, palua mahami sian pangako. Ay ho, duna puna harajaon, dohot hago koon, dodi hasa lakon, saleleng dileleng na. Salamu ma pasu-pasu setu hatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho. Isodakon Tuhan di Batama buhina tuho jala asima rohana bidaho. Didapakon Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasar madamena tutodim. Amin. Dihamu akadamang dainang na pasugulong saluhuna atas nama ni hami na jongjong dison pangula na ko tikirap dohot perhalado upasa tame matuhita. Selamat hari Natal manihita. Jala marsi jalangan mahita kiri kanan tak kamanginang tadok mas selamat hari Natal. Iya.